Tersa-feira, loron 20 fulan Fevereiru ne'e, Prezidente José Ramos Horta ezonera António da Conceição Kalohan husi kargu Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia. Tuir Dekretu-Lei Prezidente da Repúblika númeru 14/2024, ne'ebé asina iha Palásiu Prezidensiál iha loron 12 fulan Fevereiru tinan ne'e. Tuir Vise-Xefe Bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, atu nomeia ou ezonera ba figura ruma ne'e kompeténsia Xefe Estadu nian, la'ós órgaun fiskalizadór nian. Kompeténsia ida atu nomeia embaixadór ida, atu ezonera fali embaixadór ida, ne'e kompeténsia do Prezidente da Repúblika nian, ne'ebé nia halo hela ninia funsaun dentro de kompeténsia konstitusionál, halo bem, halo, halo, halo. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino, mós rejeita fó komentáriu kona-ba kestaun ne'e, tanba nu'udar órgaun ezekutivu ida-idak konstrui ninia funsaun. Ha'u bá intervein ba ne'ebá. Ohin ha'u mai hanesan Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Parlamentar. Buat hotu ida-idak iha ninia poderes, ninia Konstituisaun fó dalan, fó fatin, fó poderes, fó ba ida-idak instituisaun ida-idak para atu bele asume ninia responsabilidade. Prezidente da Repúblika liuhusi Dekretu-Lei Prezidensiál númeru 14/2024, loron 13 fulan Fevereiru, deside ezonera António da Conceição Kalohan husi kargu hanesan Embaixadór Estraordináriu Plenipotensiáriu Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba Repúblika Indonézia. Iha dekretu prezidensiál mensiona desizaun Prezidente Repúblika nian baze ba kompeténsia Prezidente Repúblika ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL iha área relasaun internasionál, atu nomeia no ezonera embaixadór, reprezentante permanente no enviadu estraordináriu, tuir proposta governu nian ne'ebé prevee iha artigu 87 alínea B. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.